Karita gundawi mga ka-JCQ keta mismo nga datay dito naura maapagtaengan ti pamilya Tamayo manipo diti barangay 23 iti siyudad Tilawag. No makita tayo mga ka-JCQ ket namin pinsan iti panakauram daytoy pagtaengan da ken dagiti kabarangayan da ket madamatata iti inda panang dalos. Karita gundaway intay man ipadanon daytoy adamag mga kaibigan. Namin pinsan anauram ti pagtaengan ti pamilya Tamayo iti barangay 23 iti siyudad Tilawag. Kuna ni Mr. Antonino Tamayo na iraman pa'y anauram ti kwartada anasrok 70,000 pesos dagiti binida amais pakairamanan dagiti sinako abagas may sa kurong-kurong may sa tricycle ken ditoy pa'y anauram ti makina nga usarenda a pagtalon. Digiti bil ika may sir sa tay kwartami nga pagbayad ni medyo ko Manungat at gatad na rin dyan? bali 70 dete bagik sa 5,000 te barok sir. Sa 500 te babae. Mismo ang nagresponde ni Vice Mayora Carlos Fariñas nga iso na pa'y tinang drive ti fire truck ti pamilyada. Kalpasan ang nagpaarayat ti maysa karagiti kaaruba ti naoraman ken inbagana nga addan dagiti pakpakaw na atulong nga inpaay na. Insigida po, nairanran ng dakme DJ Balay ka DJ nga pinagtawag na mga 650 tonsan tirabi na Jack Mariro. Insigida met po ngayon drive ko DJ fire truck TJ na palabsak nga DJ duwa nga fire truck ti BFP. So nagsasaruno kami nga si Mampet EJ lokasyon ti nakuraman da at alistumet nga na contain DJ uram po ka DJ Balay lang hanga nagwaras ka DJ Abay nga balayan. Iti sumangkat kayo ng ate Bisi kasano kat kakaro ti uram na iti? Madama pa lang ti uram na apo no Jack Mariro sumgyad pa lang dakit pa lang ti uram na iso ti dapat nga tinubrami jayen nga mangkita ti hang spread DJ uramen at abay na mismo ket balay manen iso DJ ti rigat na no minsan nag-aabay di balay ti making balay po iniwatak ti 5,000 nga paunang tulong ko tapno adalang paggastos da ka DJ nga rabin at narigat met ti awan paggastos da na pati di kwartadan sakit na uram ka no pa ijay so nang tetak ti ini siya nga po na po tapos yung karikmet kada kwada nga mga tetak tuman ti construction supplies yan para ka DJ patakder to DJ Balay da po. Kalpasan tinapasamak ti pamilya Tamayo ket dagos anang ipaay ti tulong dagiti sumagmamanong nga opisyales iti siyudad Tilawag pakairamanan da Congressman Sandro Marcos, Gobernador Matthew Marcos Manotok ken da Dumapay. Dagos met anang ipaay ti financial tulong ken dagiti construction materials ni Lawag City Councilor Brian Alisto Alcid. When dirabi tatlo mo ti kadwanan na nagtawag kami di karuba da agir-iriak nagpatulong da iso nga datay ijay. So nagtawag tayo ti fire department iso nga naasap ng tubad tawan na bati. So nakitak digiji pamilya nga nauraman dirabi kita kasidamet. So insagot kami titulong ko nga construction materials apo. So inak madamdama ta kitaek no ana digiji masapol da. Tulungan tayo sudang bumangon apo. Pagsasalita amin ton apo no kasano. Basta pagtitinulong amin ton. Inakto kitan kasi dami dila duman nag-donate so kitakto pa apo. We will make sure nga dami laing paglinungan da lalo dito panawin di Pasko apo. Kasi damit. Napalaos ti panagyaman ni Mrs. Aida Tamayo kariti da dumapay anang ipaay ti tulong iti pamilyada. Kalpasan anamin pinsan anaunam ti pagtaengan da. Di mabubos apo ti pinagyaman mi ken ni Apo Brian Alcid. Kadagiti tulong nga impain na kada kami. Kitdakkel nga pangrugyanan mi detoy iti pinang patakder minto iti pagyanan mi pagtaengan. Pangipatagdaran nyo met lang man? Siguro ma'am ije medyo amyanan nan. Tahami nga ukuparan DJ na uraman ini. Oo. Ngayon ko kayo met lang dito Haan nga rod ma'am iso ti problema mi. At dadamit din ma'am may da Apo MMK ni Apo Kong Sandro. Win ma'am.
Gani Apo Justin ti inbaon mo. Para ti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.